ini kita mau belajar tentang be humble. Heute Nachmittag werden wir lernen über, was heißt das? Bitte? Demut. Iya. Bicara tentang humble itu mungkin terdengarnya sangat klise. Wenn wir über Demut hören, das wird das so irgendwie Krise anhören. Tetapi walaupun klise, tetap saja tidak semua orang benar-benar mengerti tentang bagaimana menjadi humble. Obwohl hört sich so an, so Klischee, aber viele Leute verstehen nicht, was ist eigentlich Demut. Kita lihat dari Roma 3 ayat 23. Wir sehen aus Roma 3, Vers 23. Di situ dikatakan, semua orang telah berbuat dosa dan telah kehilangan kemuliaan Allah. Sebentar ya, Pastor. Ya, buka Alkitab. Iya. Saya dari, Entschuldigung. Ich lese Version Hoffnung für alle. Alle sind schuldig geworden und spiegeln nicht mehr die Herrlichkeit wider, die Gott dem Menschen ursprünglich verliehen hatte. Iya. Jadi artinya, sebetulnya tidak ada satu orang pun yang bisa bilang bahwa dia lebih baik daripada yang lain. Also, niemand, maksudnya, maaf Pastor, maksudnya gimana ya? Tidak ada seorang pun Ya, yang... jadi artinya tidak ada seorang pun yang bisa mengatakan bahwa dia lebih baik daripada yang lain. Also niemand kann sagen, dass er besser als andere. Ya. Andere ist, ja, als andere ist. Ya, karena dikatakan semua orang, weil es gesagt wird, alle, ya, benar-benar artinya semua orang tidak terkecuali. Menschen, was ist das? Nicht tidak terkecuali, was ist das? Niemand. Entschuldigung, ohne. Was heißt kecuali? Gleich? Nein, exakt. Ya, tidak ada yang berbeda. Ohne Ausnahme. Genau, ohne Ausnahme. Ya, tidak ada yang berbeda. Alle semua Menschen. sama. Alle gleich. Ya, sama-sama telah berbuat dosa. Sind Sünder, also Ja. Sünde gemacht. Dan sama-sama telah kehilangan Allah. Telah kehilangan kemuliaan Allah. Dan wir haben also die Herrlichkeit von Gott, es spiegelt nicht mehr, also verliert, die spiegelt nicht mehr. Iya. Jadi kalau memang begitu, deswegen, wenn so ist, next, Pastor Yusuf. Fakta nomor 1, Fakt Nummer 1, none of us perfect. keiner von uns perfekt. Gak ada yang sempurna itu. Keiner ist perfekt. Meskipun mungkin ada yang punya jabatan yang tinggi, vielleicht hat jemand einen höheren Status oder Ruf, atau mungkin punya materi yang banyak, reicht oder viel materielle Güte, tetapi aber tidak ada yang sempurna. keiner ist perfekt. Karena semuanya tadi dikatakan telah berdosa.
Alle haben gesündigt. Next. Kalau demikian, Deswegen, wenn so ist, adakah dasar bagi kita gibt es denn einen Grund für uns, untuk menyombongkan perbuatan kita? arrogant zu sein, mit was wir machen? Rasanya nggak ada dasar buat kita. Es gibt keinen Grund für uns, Karena kita semua tidak sempurna. weil wir alle sind nicht perfekt. Dan karena kita semua telah berbuat dosa. Weil wir alle gesündigt sind. Sündigen. Hm? Gesündigt haben oder sündigen. Ya, kadang-kadang kita merasa apa yang kita lakukan itu lebih baik daripada yang lain. Also manchmal denken wir, was wir machen, ist besser als andere. Atau mungkin kita pikir kita lebih pintar dari yang lain. Oder wir denken, wir kluger als andere. Sehingga seringkali kita merendahkan yang lain. Und oft haben wir auch dann jemand anders erniedrigen. Tetapi kalau kita lihat dari statement tadi, Aber wenn wir diese Aussage von vorhin gesehen haben, bahwa tidak ada orang yang tidak berdosa, es gibt Kein Menschen, die sündigen. keine Menschen, der nicht sündig ist. dan tidak ada orang yang tidak kehilangan kemuliaan Allah, Und es gibt keine Menschen, die auch Gott verloren. die Herrlichkeit von Gott ya, verloren maka haben. artinya kita semua tidak ada yang lebih baik daripada yang lain. Also das bedeutet, dass wir gleich sind, also keiner besser als andere. Next. Roma 3 ayat 24. Aus Roma 3, Vers 24. Dan oleh kasih karunia telah dibenarkan dengan cuma-cuma karena penebusan dalam Kristus Yesus. Aber was sich keiner verdienen kann, schenkt Gott in seiner Güte. Er nimmt uns an, weil Jesus Christus uns erlöst hat. Ya. Kita dibenarkan itu dengan cuma-cuma, dengan gratis. Wir werden dann, was ist dibenarkan? Das wird so, wir sind recht so. Ja. Was bedeutet das? Ja. Wir werden gerecht werden oder was? Recht Ja. Also wir werden erlöst und sind dann kostenlos. Jadi artinya kita tidak bayar apa-apa. Wir haben gar nicht bezahlt. Kalau memang gratis, maka artinya tidak ada yang perlu membayar. Also wenn das frei kostenlos ist, bedeutet ja auch, dass wir nichts zahlen muss. Kalau memang tidak perlu bayar, maka semua orang juga bisa mendapatkannya. Also weil wir dann nicht zahlen müssen, dann jeder können das bekommen. Tidak perlu kepandaian, tidak perlu kekayaan, dan juga tidak perlu kemampuan apa-apa. Braucht keine Klugheit oder Wissen, braucht keine materielle Güte und ja, braucht nichts. Artinya semua orang bisa mendapatkannya. Das bedeutet, dass alle können das bekommen.
Karena yang melakukan penebusan itu bukan kita, tapi Tuhan. Ja, das Erlös haben wir nichts gemacht, sondern Gott hat für uns gemacht. Next. Fact number 2. Fakt Nummer 2. God is the author. Gott ist Der der Autor. Ya, jadi Allah yang punya inisiatif. Gott hat die Initiative gezeigt. gezeigt. Ya, bukan kita, bukan kebisaan kita, Nicht tapi wir, Tuhan. also nicht wir, nicht unsere Gewohnheit, aber Gott. Kalau memang Tuhan yang punya inisiatif, maka artinya tidak ada yang bisa kita banggakan. Weil der Gott, der das Initiativ hat, dann wofür haben wir denn, warum müssen wir denn stolz sein? Roma 3 ayat 28. Next. Aus Roma 3, Vers 28. Dikatakan, karena kami yakin bahwa manusia dibenarkan karena iman dan bukan karena ia melakukan hukum Taurat. Also steht fest, nicht wegen meiner guten Taten werde ich von meiner Schuld freigesprochen, sondern allein deshalb, weil ich mein Vertrauen auf Jesus Christus setze. Ayat 28 ya. Karena kami yakin manusia itu dibenarkannya karena iman, bukan karena perbuatannya kita. Ja, also steht fest, also nicht wegen meiner guten Taten, sondern sondern weil ich mein Vertrauen auf Jesus Christus setze. Oke, fakt nomor 3, Fakt Nummer 3, artinya we need God. wir brauchen Gott. Kita nggak bisa sendirian. Wir können nicht allein sein. Kita perlu Tuhan di dalam segala sesuatu. Wir brauchen Gott in allem Aspekt in unserem Leben. Kalau memang begitu, kenapa kita harus merasa lebih daripada yang lain? Weil so es ist, warum Sollen wir uns anderen überlegen fühlen? warum alle Kenapa Also, warum kita harus soll arrogant sein? merasa lebih dari ya? also warum Betul. müssen wir denn so Überlegen fühlen. überlegen fühlen, ja, als über andere, ne? Ya. Next. Do you know why God hate pride so much? Wisst ihr denn, warum Gott so hasst, Stolz so hasst? Ya. Tuhan benar-benar tidak suka dengan orang yang sombong, Gott mag nicht seine Arrogante Leute. arrogante Leute. karena kesombongan itu sama artinya dengan kita tidak mempercayai Dia. Also, Wenn man arrogant wenn man arrogant ist, dann das man nicht an Gott glaubt. bedeutet, dass jemand nicht an Gott glaubt. Saya punya satu cerita. Ich habe eine Geschichte Zu erzählen. zu erzählen. Ada satu orang perempuan waktu itu tiba-tiba jatuh pingsan. Also eines Tages gibt es eine Frau und sie war bewusstlos. Kemudian datang seorang pria yang sudah berumur, menghampiri dan berjongkok di sebelahnya. Also, und dann kam dann ein Mann, hockte neben ihr. Tetapi kemudian datang seorang pria yang jauh lebih muda, menghampiri tempat itu juga.
Also, und dann kam noch ein anderer Mann, der Jüngere, der Jüngere als er. Ya, Ja. sampai di tempat itu juga. Ya. Dan Mhm. kemudian dia bilang pada yang pria yang lebih tua itu, Bapak coba ke pinggir dulu. Mhm. Der erste dann gekommen ist, der ältere als der zweite gekommen, der Mann. Und der zweite gekommen war, hat gesagt, bitte zur Seite. Kemudian dia berjongkok dan kemudian mulai memberikan CPR. Und dann der zweite Mann, der gekommen, hat angefangen, dieses Wiederbelebungsmaßnahmen Cukup lama dia memberikan CPR itu. Dauert das ein bisschen länger, dass sampai kemudian wanita itu siuman. Also bis die Frau wieder atmet. Ya. Dan karena dia kelelahan memberikan CPR itu, also weil er war erschöpft, weil er dann diese Wiederbelebung Maßnahme gemacht hatte. Pria muda ini kemudian terjatuh dan pingsan. Der ist dann selbstbewusst. Der war ja der war auch bewusstlos. Dan tidak lama kemudian, ketika dia siuman, nicht lange, dann ist er auch wieder. Dia melihat diri dia ada di dalam sebuah ambulans. Er hat gesehen, er war drin im Ambulanz. Dan di samping dia ada pria yang tua tadi. Und neben ihm war der alte Mann von vorhin. Dan kemudian dia bertanya, kenapa Bapak ini ikut di dalam ambulans? Der hatte gefragt, warum ist der alte Mann mitgekommen im Krankenwagen? Dan si petugas ambulans itu menjawab bahwa Bapak ini adalah seorang dokter. Der Angestellte der Sanitäter, genau, der Sanitäter im Ambulanz hat dann gesagt, der alte Mann ist ein Doktor. Der alte Mann ist ein Doktor, ein Arzt. Ya, makanya dia ikut di dalam ambulans. Deswegen ist er denn dabei. Pria muda itu kemudian mulai merasa malu. Er hat dann angefangen, der Jüngere hat dann angefangen, so peinlich zu sein. So. Dan kemudian dia berkata, und der hat Bapak, dann gesagt, kalau memang dokter, kenapa nggak bilang dari tadi? Also, ja, warum hast du mir nicht gesagt vorher, dass du Arzt bist? Tapi bukannya itu yang sering terjadi dalam hidup kita. Es ist so, ja, das passiert oft sowas in unserem Leben. Kita sering merasa lebih baik daripada yang lain. Wir fühlen so, dass wir besser als andere. Bahkan kita sering merasa lebih pintar daripada Tuhan. Und sogar wir denken, also wir fühlen auch, dass wir kluger als Gott. Kemudian kita melakukan apa yang tidak seharusnya kita lakukan. Und wir machen so, was wir nicht machen sollten. Next. Jadi artinya, meskipun kita berdiri di atas gunung, bukan berarti kita lebih tinggi dari gunung tersebut. Also, obwohl wir stehen auf einem Berg, aber das bedeutet nicht, dass wir höher als dieser Berg. Kita ini cuma kecil di hadapan Tuhan. Wir sind klein vor Gott. Tuhan itu jauh lebih tinggi daripada kita. Gott ist noch höher als wir. Fact number 4. Next. Fakt Nummer 4.
we will never surpass our Creator. Wir werden niemals besser als Gott sein. Wir werden niemals besser als Gott sein. Kalau memang begitu, artinya Wenn es so ist, das bedeutet, kalau tadi diingat bahwa semua orang itu posisinya sama di hadapan Tuhan, wenn wir gleich vor Gott sein, sama-sama berdosa dan telah kehilangan kemuliaan Allah, dass wir gleich vor Gott und gleich gesündig sind, also alle Sünder, maka sekali lagi kita tidak bisa membanggakan diri lebih daripada yang lain. und wir können ja auch nicht das arrogant sein als andere. Next. Ini prinsip humble yang mungkin bisa kita ingat. Saya berikan singkatan daripada humble. H-U-M-B-L-E. Das können wir diese Demut bedeutet, und ich werde dann diese Demut als Abkürzung erklären. Ya, H yang pertama adalah heart matters. Die erste H bedeutet Herz. Ya, ini Herz masalah hat hati. Bitte? Masalah hati. Herz hat Bedeutung und Herz ist wichtig. Herz ist wichtig. Was ist Ja. das? Das ist Herz, einfach Herz ist Spielt eine wichtig. Rolle. Spielt eine Rolle. Herz Matius spielt eine 15 ayat 19. Matthäus, Karena dari hati timbul segala pikiran jahat, pembunuhan, perzinahan, percabulan, pencurian, sumpah palsu, dan hujat. Matthäus 15, Vers 19. Denn aus dem Herzen kommen böse Gedanken wie Mord, Ehebruch, sexuelle Unmoral, Diebstahl, Lüge und Verleumdung. Kesombongan pun munculnya dari hati. Diese Arroganz kommt auch vom Herzen. Ketika hati tidak beres, Wenn unser Herz nicht in Ordnung ist, itulah saat di mana kita jadi arogan. dann fängt an, das arrogant zu sein. Ketika hati kita beres di hadapan Tuhan, Wenn unser Herz vor Gott in Ordnung ist, lebih mudah buat kita untuk berkoneksi dengan Tuhan. es ist einfacher für uns, eine Beziehung mit Gott aufzubauen. Jadi semua bermulai dari hati. Es fängt alles an vom Herzen. Nya adalah under his authority. Zweite, die U, unter seiner Autorität. Petrus 5 ayat 5 mengatakan, demikian jugalah kamu, hai orang-orang muda, tunduklah kepada orang-orang yang tua. Dan kamu semua rendahkanlah dirimu seorang kepada yang lain. Sebab Allah menentang orang yang congkak, tetapi mengasihani orang yang rendah hati. Maaf Pastor, ini Petrusnya 1 Petrus atau 2 ya? 1 Petrus. Oh iya, 1 Petrus. 1. Petrus 5, Vers 5. Den jungen Leuten unter euch sage ich, ordnet euch den Leitern eurer Gemeinden unter. Und für euch alle gilt, euer Umgang miteinander soll von Bescheidenheit geprägt sein. Es heißt ja in der Heiligen Schrift, die Hochmutigen weiß Gott von sich, aber er wendet denen seine Liebe zu, die wissen, dass sie ihn brauchen. Ya, ketika kita mau menaruh diri kita di bawah otoritas Tuhan, Wenn wir unser Leben in Gott
Autorität stellen, maka itulah saat di mana kita bisa menjadi humble. dann werden wir demütig oder bescheiden sein. Kalau kita tidak mau menaruh diri kita di bawah otoritas Tuhan, Wenn wir unser Leben nicht unter Autorität von Gott stellen, situasinya sama dengan seperti cerita tadi, dass die Situation wird dann gleich wie von meiner Geschichte von vorhin. di mana kita berpikir bahwa kita lebih pintar daripada Allah. Wo wir dann denken, wir sind kluger als Gott. Otoritas yang dimaksud di sini Diese Autorität, was ich meine, bisa langsung urusannya antara kita dengan Tuhan, das ist direkte Autorität, die Beziehung mit Gott direkt, atau dengan wakil-wakil Tuhan yang ditaruh di sekitar kita. oder mit Gottes Vertreter, die unsere Umgebung sind. Mungkin Also, orang tua kita, vielleicht, also zum Beispiel unsere Eltern atau orang yang lebih tua, oder ältere Menschen oder ältere Leute, gembala kita, unsere Pfarrer, pembimbing kita atau mentor kita, unsere Berater oder Mentor, atau orang yang ditaruh di atas kita. oder jemand, der das Hörer. Ketika kita belajar untuk menjadi humble, Wenn wir lernen, bescheiden zu sein, maka artinya kita rela untuk berada di bawah otoritas mereka. also wir sind dann freiwillig unter diese Leute, dann die Leute, die dann höher als wir. Yang ketiga, M, modeling Jesus. Das M, Modeling ist oder Beispiel. Ne? Artinya kita mau mencontoh Yesus sendiri. Jesus ist als Vorbild für uns. Filipi 2 ayat 5 dikatakan, hendaklah kamu dalam hidupmu bersama menaruh pikiran dan perasaan yang terdapat juga dalam Kristus Yesus, yang walaupun dalam rupa Allah tidak menganggap kesetaraan dengan Allah itu sebagai milik yang harus dipertahankan. Philipper 2, Vers 5. Nehmt euch Jesus Christus zum Vorbild. Ini sampai 6 ya, ayat 6 ya, Pastor? Ya, sampai ayat 6 ya. Obwohl er in jeder Hinsicht Gott gleich war, hielt er nicht selbstsüchtig daran fest, wie Gott zu sein. Ya, Yesus itu sebetulnya adalah Allah. Jesus ist eigentlich Gott. Tetapi dia mau turun dalam rupa manusia. Aber er ist runtergekommen als Menschen. Dan kemudian waktu dia di bumi, dia nggak menyombongkan diri ke semua orang dengan bilang kemana-mana bahwa aku ini Allah loh. Also als er noch in der Welt war, er war aber nicht arrogant und haben auch gesagt zu anderen, dass ich bin doch Gott, ich bin Gott. Meskipun dia memang Allah dan pemilik segala sesuatu di dunia ini. Obwohl er eigentlich gehört, also diese alles, was wir in der Welt haben, also gehört ihm. Tetapi dia tidak melakukan kesombongan itu. Und der war nicht arrogant. Kita harus belajar melihat apa yang Yesus lakukan. Wir müssen lernen von Gott, was er noch gemacht hat. Dengan kita
melihat apa yang Yesus lakukan dan menjadi rendah hati di depan semua orang, Also wenn wir sehen, was Gott gemacht hat und bescheiden zu sein, also bescheiden zu sein vor alle anderen, kita tidak akan kehilangan status kita di depan orang-orang. also wir werden auch unseren Status nicht verlieren. Yesus pun demikian. Genauso wie Jesus. Dia tidak kehilangan statusnya sebagai Allah. Jesus hat auch Status als Gott nicht verloren, Meskipun dia turun jadi manusia. obwohl er ist runtergekommen als Mensch. Yang keempat, B. Behavior speaks louder. Die 4b, Verhalten spricht lauter. 1 Tesalonika 2 ayat 10 katakan, kamu adalah saksi, demikian juga Allah, betapa saleh, adil, dan tak bercacatnya kami berlaku di antara kamu yang percaya. Also 1 Thessalonicher 2, Vers 10. Gott weiß es und ihr wisst es auch, dass wir euch, die ihr zum Glauben gekommen seid, so behandelt haben, wie es Gott gefällt. Wir verhielten uns vorbildlich und ließen uns nicht zu Schulden kommen. Menjadi humble itu bukan artinya bilang kemana-mana bahwa aku ini rendah hati sekali loh. Bescheiden zu sein bedeutet nicht, dass wir reden zu alle anderen, ja, ich bin bescheiden, ich bin bescheiden. Karena semakin kamu mengatakan bahwa kamu itu rendah hati, semakin terlihat bahwa kamu itu sebetulnya arogan. Also, wenn wir dann immer wieder zu anderen sagen, ich bin bescheiden, das bedeutet, dass wir arrogant sind. Humble itu ditunjukkan dengan tindak tanduk kita. Bescheiden zu sein wird dann reflektieren, also womit wir, was wir tun. Dengan cara mau mendengar, wenn wir zuhören. Mau menerima pendapat. Wir akzeptieren Rat oder Meinungen von anderen Leuten. Menghargai orang lain. Respektieren andere. Dan mau menerima nasihat. Ja, akzeptieren Rat oder Meinungen. Dengan cara itu, kita benar-benar bisa jadi humble. Durch diese Verhalten, dann werden wir bescheiden. L yang kelima adalah loving God, loving people. Die L, lieb Gott und lieb Leute, also Menschen. Lukas 10 ayat 27 katakan, kasihilah Tuhan Allahmu dengan segenap hatimu, dan dengan segenap jiwamu, dan dengan segenap kekuatanmu, dan dengan segenap akal budimu. Dan kasihilah sesamamu manusia seperti dirimu sendiri. Lukas 10, Vers 27. Der Gesetzeslehrer antwortete, du sollst den Herrn, deinen Gott, liebe von ganzem Herzen, mit ganzer Hingabe, mit all deiner Kraft und mit deinem ganzen Verstand. Und auch deinen Mitmenschen sollst du so lieben wie dich selbst. Ya, karena hanya orang yang rendah hati yang mau memperhatikan orang lain. Nur jemand, der bescheiden ist, der wird dann um andere kümmern oder um andere kümmern. Orang yang arogan biasanya hanya memikirkan kepentingan dirinya sendiri saja. Und wer
der arrogant ist, der denkt nur an sich selbst. Yang terakhir, empathy. Ist Empathie. 1 Petrus 3 ayat 8. Dan akhirnya hendaklah kamu semua seia sekata, seperasaan, mengasihi saudara-saudara, penyayang dan rendah hati, dan janganlah membalas kejahatan dengan kejahatan, atau caci maki dengan caci maki, tetapi sebaliknya hendaklah kamu memberkati, karena untuk itulah kamu dipanggil, yaitu untuk memperoleh berkat. Also 1 Petrus 3, Vers 8 und sama yang nomor 9 ya, Pastor? Ya. Atau 8 aja, sama 9 ya? Vers 8 und 9. Und noch etwas möchte ich euch sagen, und das gilt für alle. Haltet einmütig zusammen, nehmt Anteil am Leben des anderen und liebt einander als Geschwister. Geht barmherzig miteinander und seid nicht überheblich. Vergeltet nicht Böses mit Bösen, droht nicht mit Vergeltung, wenn man euch beleidigt. Im Gegenteil, bittet Gott um seinen Segen für den anderen, denn ihr wisst ja, dass Gott auch euch dazu berufen hat, seinen Segen zu empfangen. Okay. Sekali lagi, hanya dengan rendah hati kita bisa seia sekata dengan orang lain. Nur durch Bescheidenheit können wir mit anderen zusammen in gleicher Einheit, also zusammen, ja. Dan hanya dengan rendah hati kita juga bisa mendengarkan Tuhan. Nur wenn wir bescheiden sein, dann können wir Gott hören. Dan nantinya tentunya hanya dengan rendah hati, maka kemudian kita bisa memberi kemuliaan kepada nama Tuhan. Durch Bescheidenheit, dann können wir seinen Namen verherrlichen. Kalau orangnya arogan, maka dia akan selalu berusaha mengutamakan dirinya sendiri. Also wer nur der arrogant ist, der denkt nur an sich selber und immer im Mittelpunkt. Dann denken immer, er ist der Mittelpunkt. Hari ini saya mau memberikan 3 magic words untuk digunakan selalu oleh humble people. Ich werde heute 3 magische Worte für bescheidene Leute. Yaitu please, Bitte, sorry, Entschuldigung thank you. und danke. 3 kata ini ketika kita gunakan itu akan selalu menyenangkan orang. Diese 3 Wörter, wenn wir dann benutzen, werden glückliche Atmosphäre dann erzeugen. Dan juga akan selalu menyenangkan Tuhan. Und werden dann Gott glücklich machen. Jadi jangan lupa untuk pakai 3 kata ini. Also nicht vergessen, diese 3 Worte zu benutzen. Please, sorry, thank you. Bitte, Entschuldigung und danke. Gak peduli dengan siapapun, Egal mit wem. gak peduli dengan Hallo? Hallo? Pastor? umur berapapun. Hallo? Pastor? Ya, halo? Ya. Ya? Ja. Ya, tidak peduli dengan umur berapapun, background Egal. apapun. Egal mit welcher Alter und oder Hintergrund. Egal welcher Hintergrund. Please, Pastor, bisa tolong saya? Misalnya. Atau, sorry, saya nggak bisa hadir hari ini. Atau misalnya, thank you so much, kamu sudah banyak menolong saya.
Zum Saya Beispiel, rasa 3 kata ini ketika kita gunakan selalu menyenangkan orang. zum Beispiel, bitte, Pastor, kannst du für mich machen? Oder so, Entschuldigung, ich kann heute nicht kommen. Oder vielen Dank. Diese 3 Worte, die werden dann diese Glücklicht erzeugen. Seperti saat ini, saya mau bilang thank you buat penterjemah saya. In diesem Moment, wie in diesem Moment möchte ich zu meiner Übersetzerin Danke sagen. Iya, Makasih itu Pastor pesan, juga. itu pesan Tuhan hari ini buat kita semua. Das ist eine Nachricht von Gott für heute, für uns alle. Supaya itu bisa menjadi berkat buat kita semua. Dass das ein Segen wird für uns wird. Dan kita semua bisa belajar untuk menjadi humble. Und wir können dann lernen, bescheiden zu sein. Karena ternyata untuk humble itu tidak sulit. Um bescheiden zu sein, ist es eigentlich nicht schwer. Iya, mari kita berdoa. Wir beten zusammen. Können wir beten? Terima kasih Tuhan Danke Gott untuk malam hari ini. für heute Nachmittag. Karena Tuhan baik, Du bist gut. memberikan kami satu firman yang mengingatkan Du hast uns beigebracht und erinnern uns, bahwa kami semua sama di hadapan Engkau. dass wir alle gleich vor dir. Tidak ada satupun yang lebih tinggi daripada yang lain. Keiner von uns höher als andere. Kami semua perlu Tuhan. Wir brauchen dich, Gott. Kami semua tidak bisa hidup tanpa Tuhan. Wir können nicht leben ohne dich. Karena itu saat ini kami mau menyerahkan Deswegen, in diesem Moment möchten wir seluruh kehidupan kami ke dalam tangan Tuhan. Geben uns alles unserem Leben in deinem Hand. Dan untuk AFGF di Düsseldorf, Und für AFGF Düsseldorf, kami berdoa supaya berkat Tuhan turun atas semuanya. ich bete, dass Gott macht für uns alle. Ada perlindungan dan kesehatan daripada Tuhan. Gibt es für uns Schutz von dir. Dan ada berkat yang berkelimpahan. Gibt es auch Segen, gibt es Segen von dir, die überflüssig. Kami serahkan semua doa ini di dalam nama Yesus. Und wir geben dann das Gebet in deinem Namen. Amin. Jesus. Amen.